Manja Bazar Committee arpu ki mi chipek det pen pinitarik crazier ni kechengsi mai kipadupong. Ni pai crazy Manja Bazar Committee pen kechengsi mai kipadupon mai long ke chithan pon ateng plotang te koson si manjang kangar lo ke pangthir ponangji ke claim ponangji lahai si chithan pon. Manja Bazar angkang an ke Manja Bazar Committee tu mahin pensi chilang pon pola pen hithiar lo ke pangthir ponang jian ta chilang pon po pusi pini Manja Press Club abitung atum Manja Bazar Committee eme phokimi sartheng ti pen lamthe nang paklang du athipia lam pini Bazar Committee tum kachethan pon ningkani si pensi arpu kachelar chipathik pon puta chethan Manja Bazar Committee pen mai phukimi lake sarthek ti konchung bang samrat langthasa latum phansi arpu pekpon lo Surihini ra engkora plipen surihini ra engkora pon ke latum si Manja Bazar Committee Japon popusi matum nang chithandun Manja Bazar Committee chelang pen nilitum labangso Manja Bazar Manja Market along nilitum kapaklar bori phansi nilitum bori popusi rat nilitum kini chingwai pon Laso committee ke ningkan ko an farman si ke pathik panik la ini ke nilitum committee ke nikan si pen ipoi labang nilitum reshuffle kurina और पिछ तमे नलितुम के क्लेम के दाम अलो नलितुम चिलांग पन को दong si के क्लेम के दाम नलितुम मिशन बनong te reshuffle det sita aswa committee hoitu nakili tulok na hai mission bole aswa committee na ngachili si ke om Laso committee no nakimi seng det pen nalitung ko pene asai ke deng ponji la person ke mat hador ikma lalo nalitum ke chengsi cuma kapon lagi non kerangdi tarik kepiani jadi tu manja hawa manja market area an jadi tu social work lempon po lapen non kerangdi 15 August Independence Day Catalan poli pensame jadi tu lam itu Manja Bazar Committee hoy pensame district pon Tandila lalu se mandar hithi ahithi ke pasing churi thanalo to min pe pele project ke sing somno lalu nilitum kamat hapon ke nilitum kini kacingwa ipon ateng nilitum non social work 14 ani ke premi avastha mein nilitum dustbin ki keron poni khamsta mein nilitum kacingwa ipon pini ke papa kondolo la bozar area lo nilitum non ma dustbin hoy po dustbin kami nilitum permanent dustbin system pene ring bell pen kapunay po sa mga nilitum along dustbin di poni fancy separai pon Manja pen momita te mo report Northeast Karbi Live